Ardis wedi bod yn brysur am fisoedd yn paratoi ar gyfer y sioe, a wan bod y sioe wedi cyrraedd, mae bois yr ardal Hen Berianne yn dal mor brysur ac erioed, neu o'n i'n meddwl bod nhw'n brysur. Dyma beth sy'n mlaen. Calon ar ôl claddu'r mochyn du. Wel, dwi'n clapio beth hwnna, boys. Hey, clapo, boys. Sori am dorri ar draws y gwaith caled, ond bod chi'n brysur mae fod. O'n i yn dim ond wedi bod yn ar orw funud fach yn cael can bach. Yw un bennill jyst, ie? Ie, ie. Wel, na fe ddweud, boys, da chi wedi bod yn brysur, da chi'n haeddu ymlacio chydig, achos mae'r ardal yma werth i gweld, ydy. Wel, ni wedi gwneud y gorau gallwn ni, wel, yndyfe, achos mae'n Sir Aberteifi, a mae rhaid wneud y gorau. Mae'r farau yn garddu, yndyfe? Digon reit. Ydi. Dewch i ddangos chydig o beth sydd gennych chi. De, Calvin, chi sydd ar darn yma fan hyn, ie? Ie, 'na chi. Um, Wel, rhyw fan, fan bethau sydd fan hyn. Um, uh, gwahanol bethau, ti'n bod, fel, wel, ti'n gyfarwydd ar gwelle. Um, y, y gwelle. Sa fi'n arno fo? Eh? Da ni'n dau angen gwelle, O, mae eisiau gwelle, mae eisiau gwelle. Ac wrth gwrs, mae yna ma harn stilo bach fan hyn sydd yn ddiddorol. Pethau hen diddorol, ti'n gwybod, sydd yn, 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 yn denu pobl i ddod i weld um, ar y stondin. Yeah. A cwrwgle. Sa chi'n o hir yn stilo fe hwnna fyd? O, fydde, ond na, wel, ti'n bod y coleri, coleri gyda'r gyda stydien, oh, neu, neu cuffs, yeah, neu'r pethau, pethau bach, ie, yeah, pethau bach fel la. A'r cwrwgle, wrth gwrs, bras, yn fe? Ie, ie. Ac mae'r ma, ma fainc fyna, um, fainc pobi, uh, traddodiadol. Be hwnna fyna, wan? Ie, yeah, Sioe Frenhinol Cymru. Mae'n mae, mae, mae un swyddogol ar gyfer y Sioe Frenhinol. Uh, wedi cael ei wneud blynydde nôl. Ac um, wrth gwrs, mae yna bach o bopeth mae wedyn ni. Mae yna waith pres ma. Brasus, yr ceffylau, ynddo fe? Mae yna waith polisio hefyd, swn i'n dweud. Mae yna waith polisio. Iwan, dewch chi ddangos tu allan, te, mae yna... Allwch chi ddod ar arcordion efo chi? Wel, ie, dyna i lawr falle, achos y glaw. Rhag ofan i lychu. Ie. Mi eisiau chi, mi eisiau chi feio ddim byd y tywydd bod dim mewn tiwn. Allu di fas o diwn, dwi'n dweud. Na'r beth. Reit te. Be sydd gennym ni fan hyn, mae hwn, da chi wedi colli hanner beic cyrle. O'n i, o'n i wedi cael ei wneud o feic, dwi'n. Na chi. O'n i, rwy'n wedi bod eitha clyfar, cofia. Wel, chi, chi mae'n siŵr, ie? Na, na, nid fi, na, fi'n cyfadde, mae'n nid fi, na. O, reit. A, wel, mae fe'n ddefnyddiol yn yr ardd, wel di. Achos ti weld nawr, cabino, mi lawr y dibilinia, neu beth bynnag. O, ie, ie. Wel, how, how fydde ti'n galw e, O, ie, codi chwyn rhwng y rhipiau. Ie, na ti, ie. Duw. Ie. Ie, ie. Wel, handi, yndê? Handi. Neu job yn haws. O, di, di. A ddigon syml o edrych arno. Odi, a wyt ti'n gallu cael hoi fach. Ie, rwle i bwyso. Ie, ie. Sale i hongian acordion arno fo? Wel, falle neud ni. A mae'n weld, bydde di honna. Bydde gorddi, twel, ie. Reina digon cyffredin ar un adeg, twel. Na, mae'n yn acw, dwi'n siŵr braidd. Gwyla i, bod bod. Un chydig yn fwy, a mae pob beth yn fwy yn Sir Drefaldwyn, ydych chi fel? O, gwyla i, wel, allwn ni mae help. Rai bach i ni, rai bach i ni ffwrdd. A beth sgynnoch chi fan hyn? Wel, nawr, te, mae na un declyn handi, twel. Wel, mae hwn nawr at godi pwne, wedi nawr bod ti adeg dyrnu. Ie. Mae da ti hwnna, mae'r pwn na'n llawn o, o lafur gwenith neu gyrch neu barlys. Na fo. Wel, reit. Wedyn, wyt ti wedi gillw nhw, wyt ti wedi gillw nhw'n lawr o i'r llawr, O, ie, hwnna, a wedyn, A wedyn wyt llusgo hwnna wedyn te. E, drwm. Aw, hwnna'n bwysau nawr fyd. A wedyn, mae ti, reit, bant â ni nawr, i ti gael bod. A wedyn, a wedyn mas o siap nawr. O, diw. Ta waith. Wel, fi O, na fo. Fi gyllynodd e lawr i Lloyd, oedd. Ond, reit, tro di gefen ato. Reit, tro gefen ato fo. A wedyn, a bant â ti. Reit. Am y storws, reit. Lle mae'r storws? O, draw fan draw. Gweithio bod ddim yn bell. Na, dim ofna. Dwi, dwi dal stepen fan'na, watcha na gwmpi di na gyd. Iwan, pob lwc wedyn y wythnos. Diolch am y sgwrs. Hwyl fawr. Un, neu fyddai ar lawr. Hwyl fawr. Hwyl i chi.